Pungkaham jotono te jotono lamshobo ani channel hinke tini tam ni blog nai hinke shooting ni blog nai ang kaisa short film khai tongo kokbrok short film abo ani channel rejaklak ani friend ni channel rejangnai bini channel ni mung kha aitor deborma ni nai hanke norok bini channel no subscribe khai toni di o video nai na bagai hangkai bo phaya ko tesa tongi phaina hanke te khoroksa tongkho te khoroksa norok bono shiniwo bongkha manai priti khayati hini shinibayo bono mayu bini bo channel tongo bini channel ni bumung kha priti koloi hini nai norok nukhna ani channel o bo bai ani video khaijak norok joton singbayo bai nini para o da bo norok same para da hini nai ihi chung same para ya boyang ni ya angkhe to jompai jolani hangkai bo tini phaina nayo hangke tabo khe chung sakbai thang malai sinai bo bai bo video khaijagane ke norok nugui manai daktino hangke ang tabo borok no nasingi tongo borok bufru phaino hini nai hangke norok nai tongni o blog no paya sak joratei enggak tangsi dineng tata tangsi de tau video shoot kanya ni tabuk shooting choli nai ni ko phai sokai ka ani nogo yang nai sik dikhayati iko yang nayok busai man buseng na po ang wai sipan omte haike khaije ko sajung mang video khaije go saimia tini bahike jana khaino mone mang sesanga na script bo saimia nung nano ma sanai do ngati mang di Iko oshibo orosilo korjau ka hasing sa taisa nende sali apa na ma tongsu wati wati action na kuning yang gandar tongo ba sadi ko jol jangala susu tongo ba ngi pon mar galla sa taruk de rukhaba wajana kirwo nene man do iko oshibo tapi ko oshibo do ayam pilih na masa nung na iba na apro do yang omo paye ayam pilih na yang phana pruta ngi yang ma thangat ba sa thang na ga prani obon not na tapo ready Gosibo hasing sabi da ready iko oshibo shida katong sisi Dekha. Behind the scenes na ito ko go. Dekha. Ready. Ana hai ka sai dong koi ning koi lu ka sama ngam bu puro tawara de. Nai ka ning ka se po ton ton. Apa sana? Tinang. Ni dui jana orang pa sa da ulo to. Da. Makanya hai den 2 hours later. Shoot pai kya boke thangka bo jampui hilo thana tongphua ban bagi phat thangka kom somoyo no mas namka tam mas nam Stop it. Get some help. kom somoyo no jeng phat ke ma khlai kya inke saimalia bumti janeng no inke obono ani puila experience group video khaimani ang waisibano group video ro khaijiya ko ke belaino mamane kha mamane suka ang koro suka sajung gas khlaina bananya phat ke khai pai thangota ang inke group video ke belaino koro layo mane layo but tongthogo interest nango inke obono ani first experience inke tabuk tam khainai inke chini khayati phaija yang nasi de khaya mo phaija nai ko bin expression bai hello angge bona tabu khatir dari khaigena khayati no mai rok chari gena nang ada thokjak
Dia sai purun cime ama hisari to nano. Yang hanya bawa atok zakpo. Jeng desa tonggoi mai rok jalai nai hingke nai tongni o blog no paya sak. क्या लाया मेरे लिए? वाव मौसो बिलाती आं हमजक सु थोकजक सुगो ये मगडाम बो तुखा मगडाम अमता मगडाम कामु सिकाम दा कामु ओ माई मी दा अमके हुगनी के ताबुक टन मगडाम न रुकनाय मगडाम रुक जागना थोक सुगां मगडाम के Jeng mai rok chai pai kya tabuk hungke jeng lelawai tong layo lelawai tong jeng lelawai tong tesa tongai shoot khainai amokhe jeng kanai ni shoot chini khorok nei ni video phainai an channel lo bunuk jangnai bin channel lo bunuk jangnai nin channel lo bunuk jangan le he shelawan an channel lo nuk jang an channel lo nuk jangnai chini video Angkai jeng desa tonggoi khalai nai ingke phunggo si kaisa khai pai mani belai no lengjak bose lewar ja kham bini kutu da kam waria ani suitang anu war nai sa ingke norak ani chosma baheng jak bai kisa sade chosma katal norok ani chosma kazam na belai nai thukja yang bai kha ingke bon bag nyang katal na kha te kaisa tongko ang phnugan nong no hataro ko thang kan ke thup nai hinai tongo abo tek sa nai thukja utang abo no ingke jeng desa tonggoi shoot khainai sadrai rok salai nai ingke jeng tabuk shoot khaina ni phailai ka nok bisinga tamni shoot khaina ingke norok video nukhangke saimanai ang blog salia So Jini shooting pai kya tabukhe samung tang lai shinai ni ko na di mai buksa angke norok baheng jak bai khatini blog na please comment khai shadi te norok ni bagui phai tongo kaham video mane kothok video o video bo dakti no nugui manai norok kai te kaisa video amo bo dakti no nugui manai aitor ni channel o ke norok khalogui na singai tongdi jotono no belai ke hamba rong support ri tongmani bagui kai ango blog no oron muthak sinai jotono no khulumka jadu himale bokishaniya hari shakano khari toda ariba atu saman bo jadu bonole sana se ko gya